Mweshimiwa ngokora omogabana oito karibu igoro twakwanete iga iga mpaka marogoba. Onde taiyo okanire komoa amina. Onde taiyo okanire komoa. Ah, ngokora ngoteba iga. Efamiri yaito ya mochache turi iga iga riogi ndiarenge aa namatanga twakora ki? Tumekuja masisi gavana oito karibu iga iga this is central ward intwe ntotagete amang'ana amororo ekero twachire amatanga iga iga inche igo ngotebia efamiri pole natomwa tegerera. Natomwa nere ngokwana efamiri oyominto omodipiti gavana o Kisii, oyominto Robert Mondo Nsare, omwana o Nkaga, nantoma mbae pole, naende ngoteba iga iga kwa sababu gantoma oria orenge MCA chibesa chiaye nechilifu ikomi inchuo oyia. Iga Nyasae abaseseni, igo noare amo nainwe. Eriogi ndigotokonya, Nyasae oyio.